Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 13 khou riulou de re. Asai hei aniu tuang guest khang swna kadat datmei phungc guanglouna bammei. Hei kiu thu brother Pouhlungai Onrun, tamei guayna khang phungc guanglouna bammei. Tau tau football khou professionals na tat gutna bammei, khatni kamei kabam baih khou clubs azuh khou pluplouna tatna bammei pu e, kumna kalam tei asai hei meic guayna thay chamlou kho. Kumna brother Pouhlungai ta ni thuanc ku he, mi pu tuang bam khou guangloumei khang ta. Kumna anei tuang interaction kahow nuh khang nang tuang self introduction tiilou kham pu aniu tuang audience khang. Reyliam khou sister ta ni daina thuanc ku e, gui, kamei rana. Kumna ning mak dek dek khou, kumna invite swlouna kummei gaymei platform tiilou bam khang ta kata ni daina thuanc ku e. Kumna na, ai rana Pouhlungai Onrun tu the. Pouhlun twna ni kaw nuh e, duimei khou kumlana kailuang zanc ruina Kabui Khullen. Kailuang zanc Kabui Khullen tw bammei tiki Tamenglong khou ruina kumna brought up swna Tamenglong khou lung bam tuang the. Hei ta hei ni. Okay. Thuanc ku he, kumna tau hei mathangmei swna ta kai ni mo nang bui ganv khou ruina football thu aniu Tamenglong khou kadai swna alauna khou ruina meic guayna football kahaw thau gay de ni. Kumit ki bui ganv khou rui nang professionally ta gut ni he twna lou tuang. Kumlana bui ruina nang ta inspire swlana ni hei an tuang profession swna ta gut ni he na. Football ti hei alau khou ruina kumna kahawna kumna thau e. Kumna mei lungc khou high school khou kumna Subroto Inter School hei kumna lupna ni kumna guang tuang the. Kumna class 10 luaina Pune tatmei ganv khou, Pune khou kumna pluplou bammei ganv khou, Chetak FC khou ni pluplou the, kumna Pune International Football Academy khou ni pluplou the, kumna atuang coach Ajay sir twmei khan e, England heng bam ma kamei ruina, kumna ata motivate tiswlouna football ti khou tu ruina kahaw thaumei tuang e. 2002 khou Germany kanei Brazil World Cup final plup bina. Kumna hei ta Ronaldo ruina goal chatlou e. Kumna kata zauclou rap twmei ganv khou, ai khou tu ruina football hei kahaw thaulouna kumna mathang mathang atuang idol ni nai e. Ronaldo, Neymar, hei ni ruina kumna inspire swlouna ai, hei tuang football khou taguan tuang e. Oh, okay. Atuang kabangc tuang question riloumei pakan he, Messi ni Ronaldo tha ni he bam tuang hei ni. Hei ni mpeyna fans pang tuang pressure ai ni kha ni. Kiu kum zaeng ruina nang Neymar kanei Ronaldo ta choose sw tuang, and why not Messi? Tu Ramos ni kanei ta choose swmei reason. Messi ni plup chui de. Kumna sini katuang katuang kahawmei thu masai sw tim ho baina nai twna khwang e na ning e. Messi ni plup chui de, plup kasi e na ai sw ni mak ge. Tiki ho, akhang swna ho Ronaldo ruina kathuih liangmei player ne, player de na ai sw ni e. Heading bang kan dio, katuang left foot bang kan dio, katuang strong foot bang kan dio, kamei a kaguayna khou kumna sinsw nuhmei tw ni he. Kumna kata how ni how kahaw mo e. Air ball bang kan dio, heading bang kan dio ni. Ram guayna khang swna ho kamei perfect sw diang e. Oh, thank you the. Kummei tha, nang professionally train sw tu ni kumna self taught kummei ni tum tina. Train coach pang khou gayna ho bam mak ge. Tiki ho football ta kahawmei theilouna ai ni kumna arana self akhang kaganv tiilana, tingriu bammei ganv khou ni, tingriu mak khou ni kumna ground khou tatlana kumna ball sina arana kumna plup thau khou tu ruina kumna experience ni gayna kumna professional sw hak mak sini kumna plup bam tuang e. Mpeyna thuanc ku e. Kumna tau sa kan kumna clubs khou ram ge tu tha baihmei football kabam gay si khou ni nang ta plup tana bam he ni. Aniu tuang town khou ni kabam baih baih tu ni tatna bam he. Kumna all over India tu ni khang he kabam baih baih ta bam lung khang tuang experience nungai liangmei, ram ge tha nungai liangmei tuang tournament kummei na share la. Kum kabam azuzu khou plup ta re, kum bam sini ai khang experience lou taw liangmei. 2013 khou ta phay ruina tausiam ta tanglouna kumna nam tep khang ani kumna talou e. Kumlana aniu champion loumei ganv khou tausiammei tuang youth club ruina aniu ta sem rui sa chui hangna swlou e. Kumna hei tuang tournament, Rani tuang tournament khou ta aniu nungai haklou e. Kumna tat tat ni mak ganv khou phatna kaniw ruina suanlouna nap duam duamlouna, nrui dui pu khat khat tiilouna, hei che, kampai ni ni, kumna duamlouna Tamenglong suanlou tei tang a hei tuang tournament akhang swna experience huay liangmei, ryanra tu bam si neihlamei ni, hei ta kumna phang e. Mpeyna thunc ku e khatni, aniu ta simrui sw chuina swloumei hei aniu tuang Zeliangrong Inpui pang aniu hospitality khou ni, aniu tuang gaymei naimei ta kahu nung nga ramhmei taw taw ni aniu ni hei ta ni ta kai dana bam khou tam guayna khan kariatlou ni e. Mi tha nang tuang 5 to 10 years goal ni taw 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 khou rui thauna tabui kummei nai bo? Atuang plan hei, Tamenglong tiat sports tu bam sini category gayna nai e. Ki main swna ai football khou focus sw twna he. Tamenglong mei tiat kummei thiak khou state player ram ge ta national, ISL, I-League develop tang nuh puni bo twmei ta, ateu ruina kahawlouna youth pang tiat, ateu young generation pang tiat ball tuang lam ta tina thaylou lana AIFF tuang youth league kummei, baby league kummei, hei ta AIFF AMFA khou register swlouna kaniw ta Tamenglong mei zau tiswlouna India khou develop lou khang twmei tingkum pungu tuang plan the. Thunc ku e nang tuang rilouna bammei ta salialam ta ni thunc ku e. Kumna follow up sw dana Tamenglong Basic Soccer Foundation ni taw hei nang ruina founder he na khou ni kumna hei lam khou ni katina salou o khatni hei bang khou ruina tabui bui taw tat kai bam bo twna ta. Tamenglong Basic Soccer Foundation twmei hei kasiamh pat khang hei tingkum kanei kathumh hu hei tu ra kumna kakhat guang tuang e. Tiki ho asei kum ruina establish swlou e. Hei establish swmei lam hei tabui bo tiki, so kan di kumna basic khou rui kahaw mak ge ti tha ho. Aniu a katuan kutang amakmei azuh nai e, kumna zaeng khou ruina alau nunc tia basic hei nchamlouna discipline khatni football tuang lam ta tithay lana kaniw 10, 12 pass swmei ganv kapaeng kha tana trials ta bui bui team ganv khou kaniw khou hei tuang basic, football tuang basic anai ngam pri tu kan e ta ho kaniw tuang advantage guang nimei mpeyna howmei zaeng khou ruina hei tuang academy hei kahawlou tuang e. Thunc ku e mpeyna, lung sumei naina khatni aniu Tamenglongmei zau kasiamhlou khang rui thaulou bam tan thunc ku the. Hei tu ru khou nang ruina tu motive kai hak ngak siamhlouna bam hek mit ki, taw kadai swna alau nunc mei zaeng rui ni, kaniw rana kaniw khang decisions la kummei ganv de hei khou aniu tuang parents pang tuang decision, parents pang tuang response kum bo hei tuang foundation tia. Parents tuang feedback tu ni he. Atuang student pang tuang parents thu mpeyna support swlou e. Kumlana, kaniw tia aniu tuang Basic Soccer Foundation ya ball plup pina ram mak ge. Discipline khou ni base sw e. Kaniw tuang uniform ta nganvna kaniw ta tisau lana, kaniw tuang boots, stocking, alau sw bam sini kaniw tuang responsibility ta tiilouna, kumna sw bam ta puipu rui ni how tim ho, kaniw tuang feedback ni mpeyna gay e. Kumna ni, gay ran ranna kumna takai puni na ning e, kalam ki ho, atau swna ho kahaw tina masai pang ni idea hei rau mak e. Kumna sini puipu tuang feedback hei gayna tiilou bam e, kumna alau nunc ni kumna active sw hang a, neihlou hang a, kumna aniu cooperate swna bam bam de, tau swna ni. Professionally swna ho asai kum ruina lan pat tuang he ni, taw swna students azuh dau na bo? Student na 30 nai e. Gay hak de twna lan e ni, professionals na train sw nuh khang tiipatlouna bam gaymei puipu kaguayna ta ni, thunc ku e khatni aniu taw taw tat kai, taw taw tuang tanamei khou kaniw ni adapt swlouna, just aniu tuang school tuang education na ramhmei khou ni kaniw ruina ni laalouna bam khang ni thunc kumei ndauh e. Kumei tu tha, mipu tuang ta galou dana, nang taw e kabam baih baih tuang plup ta he na nai kumna share sw kai kan he khou a, bui ta ruina nang khang greatest lessons bo, the experience khou rui ni. Ai kumna plup tan mak ganv khou atuang biggest experience, atuang senior players pang ruina ramh ge ta coach ruina khou kumna salou e. Football plummei hei discipline nai nina re, kumlana nang tuang temper control sw nina re twna kumna salou e. Kummei ganv khou ai short temper mansei khat ni de. Kumna sini plup tanna kumna atuang senior coach ruina saloumei ganv khou arana atuang temper hei control sw thay patmei ta atuang biggest experience swna kumna lou ni e. Thank you the. Kumna mathangmei swna nang tuang taw temper ni salou kan the, kummei ki nang tuang weakness khat, khatni strength khat salou kham o related to football ni. Atuang strength tu e thu ho, kum arna team form sw mak ganv khou, kumna mpeyna ni team manage sw mak ganv khou champion ni kumna la e. Champion loumei tu ni hei ni. Hei ta kumna organize sw mak ganv khou, sw chuina succeed na ni thay mak khe ki ho. Organize sw mak ganv khou kumna champion ni gayna lou e, hei ta strength the twna kumna salou ni e. Kumna na atuang weakness swna tabui cho tiki alau nunc swsina bam ganv khou phut lana, phut ruilou nimei ta, phutlou e tha tabui thiak sw puni bo, kaniw ata nungai mak bam puni ni twmei wakhan down swmei ni, lungning down swmei feel sw ra ra be hei ta atuang weakness e na sa ni. Ai thalou na nimei ruina taw anei kahu kasa kan kumna aram khou ni meic kaguayna twna khang he football tw e tha ho, twna nunc pang si tournament kummei na tham guayna zauc ta bam de ni, kadai swna alau nunc ho, kumna kaniw sutimei da khou kaniw khang free time bam ganv khou football kumna interest ho mak guayna naina bam de kummei ki district, state, national kumna palup ta bammei ho how ram ge, particularly Tamenglong swna ni, kaling sai tha valley khou ho gaypui lan ni Henry kumna kaniw palup ma ni swchuina ni sw ta bam gay he, kummei ki kadai swna aram Tamenglong khou kummei raumei tuang hei a reason ta na huna gay kan he, kummei ki kadai swna tabui reason rui tina cho kumna professional swna dai thau ngam makmei twmei ta katina share lou. First khou thu ground ni, number one, ground tuang problem he. Tei ground khatna naimei administration rui sin kan tim ho, plum ni mak ganv khou plup taw mak khe. Hei ta number one problem the kumna second problem ruina tabui cho tiki tournament organize sw riumei khat the, coach riumei khat the, kumna academy riumei khat the, kumna school guayna hei plupmei khou khat si lungning guan mak khe. Kum tina kaniw hang ai alau nunc khou ruina opportunity hei riu tim ho kapaeng hei expose sw ta ngam mak bam tuang e twna ai kumna ning e. Kumna ground hei gay khang ni kage nai e. Kumna tournament hei lang gay khang ni nai e. Meic rammei 100 match plupmei tuang experience le Tamenglong khou Gospel Soccer five match na kha plupmei experience ho boi tap tam ram ra hu tap ta kan hina ni. Kumna zaeng rui tournament lang gay khang kage nai e, kumna ground ni gay khang kage nai e. Kumna academy coach hei ni gayna kasiam pat khang nai e twna kumna sa ni e. Kummei tw e tha ho aniu Tamenglong pang ni kumna swchui gay de tiki ho platform ta ni phang tow makmei azuh naimei zaeng khou ruina heikumhmei tuang pat gay e tha ho Tamenglong ni neih khat ramh nga neih khat alau nunc ISL, I-League plup taw nimei chance mpeyna nai de. Thunc ku the kumna concern people ruina zauclou bammei tuang na khou ni tha zauc gutloumei ni sw kan di tho twna salou ni the. Khatni aniu public mei guay ruina ni gay nuhmei thiak khou ta aniu ni khalou nuh khou thu khalou kho, machuanglou kho twna ni kumna salou ni e. Kumna mathangmei swna thalou da nimei ruina taw aniu plupmei kapang kazauh na plup ta bam ho rau he twna ho sana bam he. Kummei ki nang ruina thaymei lungc khou plup ta bammei nai bu ganv padeih pungna i kazanc ta salou nuh e tha salou kham pu. Number one, Zengdi Panmei. Kamei hei sailuan si Sikkim Premier League ni kaniw league champion louna kamei rey khou ruina Delhi Dynamos khou plup lana kumna Hull FC khou ni kumna plup ta bammei e. Kumna second khou ruina Chunsaba Bariam. Kamei asei kum ni second division I-League ni Bengaluru United khou kumna plup bam e, Tamenglongmei na kumna na Tanchungrey, Tanchungrey ni tei FC Ringdai khou kumna plup bam e. Kumna aniu player plum chammei sei kumna plup ta bammei nai. Kumna thunc ku e, ganv padeih pung la hei ki ganv thumh khou rui tha kan e. Baihmei zu ni nai bam gay khang e twmei ni lwm gay e. Hei da ru khou ntaw sam kumna nang pam pang ni kumna plup tana bam e. Kumna nang ni kadaw cha thu thu kumna kaganv ganv ho ta bam pung de ki nang tuang academies na laalou tim ho nang ta da khang kungmei pung hei ni hei a kum bo nang. Kumna sacrifice kummei na khang hei ni kumna ho ni tuang personal khou rui na ho. Khou ta nang tina kha comment swlou nimei nai tha biswna kham tuang tha. Coach Ai academy khou tuan tuan nimei a, ateu technical director the kumlana katuang staff khatni coach kathumh padeih kumna kage nai e. Kum bam sini ateu tei swna ho, struggling stage twna sa ni ni. Kumna karam nimei ganv twna khwang e na. Lungning ni down sw ge mei rana. Kumna lathuan pum alau nunc ta kumna kaina coaching ni sw bam tuang e. Kumna ta nang sa kan kumna plup ta nimei ganv ni kumna phang de ni. Kumlana coach kanei kathumh hei extra loulouna kumna aniu pammei ni kumna plup ta bammei thei ta ni kumna tat khang ni kumna kaganv hei rei pat nuh de na kumna sa. Tau plup tatmei ganv khou football ho fans ni gay he ni, coach ni na he, niw tuang sponsors ni na he, kumna niw ha responsible sw nimei tuang pey ni na gay na. Hei nunc khou rui pressure kaniw guang ganv khou bui thiu rui niw handle sw dat ra tuang ni. Teu number one swna coach swna bam ganv khou fans khou ruina pressure gaymei guangmei nai e. Ngam makmei ganv khou kummei ramh mak ge tha match plup ma goal 1-1 kummei ganv khou pressure ya gay e. Hei ta handle sw nimei ya tabui cho tiki game khou ta focus swna fans khou ta focus sw mak khang kaniw ruina lat simei kaya bam bu, kaniw rui simei tuang taanv azuh taanv bam sini aniu hei za ta karihlou mak nga game khou ta focus sw lana, tabui khou swan mei cho, tabui khou advantage lou nuh ni cho twmei ta hei ta kakhatlana match khou gayna focus khang kage nai e. Kumlana ta sponsor khou ni the, kumlana coach tabui bui khou ni hei ta kaniw khou depend sw mak nga ni, aniu tuang idea khou ta ruina kaniw ta ganlouna game khou ta gayna focus sw khang kage nai na ai kum sa ni. Au footballer swmei a mpeyna physical fitness ni kage nai ni. Kumna plup tat makmei ganv ni nai puni he, plup tatmei ganv nai the, kum khou nang bui thiu swna maintain sw bam tuang ning tuang physical fitness. Kum gayna sei ta ho Tamenglong khou bam team ho physical fitness twmei a kumna tingzin chaeng kummei ta practice tatmei kumna lathuan alau nunc ta coaching swmei ganv khou kaniw ta lum chammei kummei hei ta ni kadai khat the kumlana, ta taektw khou sana thu aniu lathuan tingzin kumna nap tu ta physical karam hak nga ni ta ho sw dan khe da. Tau sa kan kumna, tau aniu bam kadai swna aniu bam khou rui thaumei mansei khat twmei zaeng ruina nang rui professionals na hei tat gut kan ni he twmei ganv khou nungpui nungpu tuang kum bo support ta. Apui apu ruina plupmei khou support mpeyna swlou e. Rey khou 2016 khou 15 August gui guay lungc khou plup bam ganv khou ni aniu match nai ti tha kaniw ruina private alak swna team khou ruina ata kau gulana ru kalumlouna kaniw ruina kumna suaihiamlouna kumna support swlou tan tan e. Kumna ata hei tuang academy hei ni kaniw ruina support swloumei bang khou kumna takei bam tuang e. Academy lam ta sa dana, hei academy a maguayna hostel kumna bam tuang ni, kumna kaganv kaganv khou na kakai kai khou bam ma guang bam tuang ni. Morning 5:30 to 7 hei train sw e, kumna aniu khang a accommodation kummei thu mak ge, kumna administration za hei ruina ground hei kumna free tiilou e. Kumlana players pang hei kakai kakai hei ruina kumna phay ruina kumna guang a football ta kahaw thei la. Kummei tu tha, tau academy khou join sw nimei kummei nai tu tha kaganv admission kummei ganv lan tu ni anytime kum join sw nuh mo? Kaniw ruina guang ni nimei ganv khou kumna guang nuh de, accept sw de. Player ntumei bang kan diu, nganvmei bang kan diu, football ta kahaw hawmei ta ho kumna welcome anytime sw de. Thank you e. Kumna tau nang experience tau alau bam sini experience football khou ni kaganv kai si ni guang kan the. Hei lung khou thau kummei aniu kaina nunc football khou interest nai na ni professional khou ta gut nimei khang bui advice tiilou ni bo? Kadai swna Tamenglongmei tuang young generation tu ni the, young football players pang ta ai kumna katiulou ni e. Number one, ravchap ta khang kage nai e. Second, puipu ta chakhwang swna chu khang nai e, latpiu khang kage nai e, obedience ni. Kumna Kathumh khou ruina discipline. Kumlana padeihmei khou ruina hard working. Opportunity hei kaganv kathuic guang mak ge. Kumhmei zaeng khou ruina kaniw karamna bam khou ta opportunity guang rap twmei ganv khou kaniw ta tina kazap lana hei tuang opportunity ta tina phang ni e. Kumhmei zaeng khou ruina tuang young football players of Tamenglong khou salou nim ho karam ran no, karam bammei tha opportunity ta guang rap twmei ganv khou nangniw ta kadaw chomei phang puni twmei ta ai kumna salou ni. Mpeyna thunc ku e, sa chuina salou kan the. Aniu ruina champion patmei ta na zauc na footballer sw ni e ta hanu plak khe ni taw sa kai kanmei tuang character pang ram ge the discipline pang ta follow sw chuina sw nina khang the twmei lwm the. Kumna hei salouna guayna break la cham khou kumlou e ta tha, gudana interesting swmei question ni kumna than kai da khang sw khou. Practice makes confidence and confidence empowers you. Hello Tamenglong, I am at the Musician's Nest, best championed in town with high-end soundproofing. Some of the cool features are it's located at a prime location and top-notch amenities. The booking charges fits the budget range too, which is a steal for both the students and music enthusiasts seeking professional jam pads and rehearsal room. Not a musician, however, I find my way to reach here, and I am shooting my podcast, Voices Unveiled with Guikhan, at the Musician's Nest. So what are you waiting for? Don't miss to book for your next jam, either online or on spot, and have the blast at your next performance. Thank you. Mathangmei questions ta kai da khang swlou kho. Kumna tau aniu DSA hei ni nai bam he, District Sports Association Tamenglong tuang, particularly Tamenglong tuang sa ni nai bam the. Kumna kaniw ni taanna ruina bam ta ni howna bam he, kumit ke specific swna kaniw ni sports association khat swm zaeng rua, aniu tuang town khou kaniw ruina ni particular swna organize sports kaniw swlou ra bam de. Rey khou thu administration, district administration ta collaborate swna ni 15 August nai bam ra ra tuang e. Ki seidaw ho DSA tuang tournament swna thu akhatna si naimei ta ai thay mak khe. Ta ho nai tuang interesting questions mei kumna jam sa kai kal khou na ning the. Mi tha nang tuang favorite jersey number? 10. 10, why? Obviously Neymar, because of Neymar. Kumna tha favorite football club? Real Madrid. Okay. Ball play tam pang kham tuang happiest experience loumei ni? Experience loumei khan pala ki cho. Kum mak si match nungai hakloumei kummei ni. Ngammei akhang swna ho, ngammei ngam mak ni kalang khat de, nungaimei nungai makmei na ning la. Kumna aniu football zauh mpau ni ngam mak si plup, kaniw ram plup ta ni kahaw hakmei ni nai, ngam kan si katina violence mei na ngam kan pang ta ho support sw ni mak ding la. So, nang ngam makmei match ni bam nu e, ngammei match ni bam nu e, nkhang nungaimei. Nungai liangmei match tu ni the. Tamenglong 15 August khou ta kumna pan da muay ni the. Semi final khou kaganv luai zay ni khou centre zaeng khou rana ai kasui lana, kasui thualouna, goal kasui gulouna aniu ngammei ta hei ta aniu pampu Akim Niwmei twna aniammei ta Dubai khou coach swna bam bam e. Heipu tu rana Nzianlang ata guang kaputloumei ta ai ending taw e. Hei tuang match ta ni akhang nungai liangmei khat e. Oh, okay. Thank you the. Mei ta worst match o. Nungai mak liangmei twna. Atuang worst match hei 2019 Jadonang Langthabal khou plupmei ganv khou. Practice hei bu khat bu nai daw kumna swguang the kumna lung khou field gu rap twmei ganv khou akhu but hei atuang ligament hei katina flex swlouna ai hei tuang tournament ta plup ni hak nga plup taw mak taanv kan e. Match khat khou pluplou e. Aphuay kabiuna pana ai lung iu lang gut dat ni dena, gut dana kumna flex sw dat mak na ai hei tuang tournament ta nungai mak hak nga feel swlou e. Kumna ni guang da bam sw kan di ho. Mei ta taw interesting sw damei question khat ruina, nang taw football team hei 11 members khou re ni. Kumna football team nang ta kasiam mo ni ngam nuh khang twna khang he. Kumna tha thau thau ta lou ni bo 11 members. Kumna meic guayna ta sa ni hei ta goalkeeper kumna katina main swmei mpang part sini kum salou zap o. From Tamenglong. Tamenglong. Goalkeeper Kimpungai. Kimpungai the, defender ruina Huziang ni. Huziang Zengdi, kumna midfield khou bam de Chunsaba Lanchungrei left back. Kumna na Namgua, of course, Joy Thuidamlung, Khangchiluatmei. Na striker khou Katlung, Machabo, hei pang ta ai team swna lou ni. Okay. Lou tha thu ngam ra pung the mei lum gay e. Kumna kaganv gaymei khan khou kumna tuang match ta how gaymei ni. Ni laa tawmei sw kan di ho. Kumna tha, mansei swm zaeng ruina, aniu khang suang heimei ni nai de, aniu khang suang kaimei ni nai de, hei ru khou nang khang sw nang tuang strongest competitor sa kum thow kummei ni bo? Atuang level khou ni kum nga. Oh, aniu taw plup cham ma bumei, aniu ramhmei pang kha. Ai chuna Zengdi kanei Chunsaba le Lanchungrei kumna salou ni. Oh, why? Kaniw karam ni karam ra ne, kaniw pum ta ni simriak e, discipline ni nai e. Kumna na kaniw hei Tamenglong khou swna thu professional swmei the twna ai kumna sa ni. Oh, okay. Taw kumna tha, kandih khou lum ho sin dui ni kekena hei ni kum zaeng ruina full time footballers na Tamenglong khou survive sw nuh pun da? Tameng full time swna ho, Tamenglong khou ho, atau tau swna ho ai ho lum mak ge. Tiki academy kummei run sw chuina swmei, hei kummei thu ho, sponsor nai lana sports ta interest naimei, sian lan naimei nunc ruina kumna support swlou tho, hei ta thu ring nuh e. Tiki ho player swna Tamenglong khou income guang a ring nimei tuang ho ai ho lum chang mak khe. Kumna thu ho hei ni challenging swmei khat khang e na ning e. Football khou ni dedicate swna gut ni de ni. Kumna tha baihmei ta taanv da khang ni aniu khang kaganv ni kung dat pung e na ning e. Kummei ganv khou, kummei twmei tuang taw reality check thay bam sini nang bui thiak swna footballer pang ta encourage swna. Football hei long term process de na ai alungning khou lai. Kumna na ai Tamenglong khou kumna down swmei lun how bam sini. Alau nunc tia kasiamh thau mak nuh mak ge. Aniu ruina kasiamhlou mak tha thow ruina kasiamhlou nina. Aniu tang kudatmei player thu rau ni rau mak the. Kumna na kasiamhlou nimei chwn ni how pat rap mak ge twna ai sa ni e. Kum thena nang ai ruina kasiamh ni di the, akhaengna sinina, Tamenglongmei tuang young generation ta kasiamh ni di the twna alungning khou lou lana kumna alau nunc ta kumna train sw bam. Okay. Taw football khou sana, kumna tu tho aniu khang financial income baihmei source khou guangmei tuang mak ge tho ho survive sw kung pun he na ni sa kan he. Kumna tu tho aniu tuang town kum khou ruina kadaw chamei aniu tuang leaders, officers nunc kummei khou ruina collaborate sw nuhmei kummei tuang chances kummei mak da taw academy lana kumna swmei kaniw a. Chances nai de. Hei tuang Tamenglong Basic Soccer Foundation hei ni, atau aniu tuang sir khat nai e. Sir Wicham kamei rui ni katuang academy hei collaborate swlana kamei ruina kaguayna swlou puni na ni akhou kumna sa e. Kumna katuang academy hei ni kumna lan pat lana AIFF khou kiu register swlana alau nunc ta kasiamh thaulou khou twna kamei ni lungning daina kumna akhou ni sa e. Kumna hei ta ni asat makmei lungc khou kumna hei tuang Basic Soccer Foundation le collaborate swna kumna uniform bampu, the facilities, training kits bampu ram guayna kasiamh pat khang ni kumna plan hei naina bam e. Okay, thunc ku e. Kumna lungning daihmei nai ti khou rui aniu tuang kandih hei dai thau pat ni the twmei lwm the. Kumna nang ta ni best wishes tiilou ni e, tuang academy ni dai thaumei sw kandiu hei na rungmei. Aniu kaina nunc professionals na tat gut khang quality potential naimei guay ni kadaw chamei la kandiu twna kumna salou ni e. Hei da ru khou, kham kaimei swna personals mei tal khou, football tuang lam ni hek mei ki ho, nang na ganv suang ra da? Ai kai khou swna, gayna ai na ganv na suang ra bam. Favorite curry? Tomato le alu. Oh. Muku chiu hau ne. Okay. Mi tha, niw chabuan khat swna lung zarna ni, niw future guang ganv khou nang tuang ideal type ni, nang tuang future partners khang share. Khang atuang arana kahawmei tu ni ni. Tina niam maimei kahaw e. Amana ravchap tatmei. Okay. Tau nang tuang points khou ta ruina, hei tei ho, kumna nai nina kai bung khang hei ni Christian district khat swm zarna ni, meic guayna ni notes la kamei sw kan ni ho, twna nang guay ruina ni, kum dana khat thala da nimei ruina, tau nangniw professionals na, football kaniw kumna physical khou gay ma hei na ni train swmei kaniw ta. Kummei ki nang lat ni sa chui hak de, hei ru khou, nang coach na, managers na, kumna tat ni tat bammei khou ta football practice sw khou ruina ho nang khang kummei tuang football biak twn hu guang kan hek mit ki, mansei ta manage sw nimei, mansei ta interact sw nimei, bithi khou team member pung ta singna hei tuang skill ho bi twn nang acquire sw tuang. 2018 October khou ta D license, AI, All India Football Federation tuang D license, Punjab Pathankot khou ni, United Punjab Football Club khou ta kumna kazaklou e. Kumna ganv khou ta aniu tuang instructor Kishal Duff twna ni, kamei ruina chapchana alau nunc ta kasiap nimei lam khou kamei ruina salou e. Kumna kamei rui ni kumna inspire swlou e. Hei lung khou ta, player pang ta sin nimei a, alau nunc ta sin nimei a, coach akhat swna aniu oja sw thay khang ni nai e, kumna niamh khang ni kage nai e, kumna na kaniw ta down sw mak ganv khou aniu ruina motivate swlou khang ni kage nai e. Kumna hei guay ta apply sw lana, kaniw tia sw thuan lana suai bam sini kaniw ta machuang lana, kumna sw mak ganv khou kumna manage ni kumna sw ni sw e. Okay, thank you the. Football ram kata sports bak twn sa tha discipline, swmei discipline hei ni important sw hak de. Kummei ki aniu common swna zauc danmei ganv khou, tau kummei sports kaniw khou gut mpang hei tu zangmei, tum kiu intoxicant ni, zauc kummei, drugs kummei ni puni e, ram ge tha tuna kum khou ni player ho fans ni gay dina ni kum khou ni involve swmei mpeyna ni how e. Kumna kaniw tuang tanglou ni bam tang makmei ni azuh how e. Hei khou ta nang bui tuang principle ruina nang ta hei khou ta ruina guide swna kumna godly man sw khang ni khalou bo. Aniu Tangkhulmeipu khat ruina kumna sa e, ai Ukhrul hei plup tan mak ganv khou. Kamei ruina plup ni tu e thu ho, tuna khou ni swsi riu kumlana, intoxicant ni, tei zauc pang ganv tiu tabui bui pang ganv tiu khou ta involve sw e tana tuang career hei kumna suan khe khena kumna taanv kani thena kumna salou e, kumna kamei ruina kumna saloumei lung khou ta, khou ta ruina inspire swna kumna tau kum bam bam tuang. Tau, Tangkhul tuang pri ra la dat ki question guang last ni, last kai he. Kumna question khou tau recently twna khang he Shirui Lily Festival chang khou ta, hei twn ta nangniw plup ta kan e ni, Tamenglong tuang team manager ni swna nang ta kan e. Hei tuang experience ta katina kha share lou pu. Aniu Bulls United zanc khou Tamenglong represent swna tat tuang e, tat mak ganv khou Ukhrul tang rap tum ganv khou tingneihmei ni si tim ho, aniu hei kumna mpeyna kukmei tuang face sw e. Kum bam sini aniu tuang classmate i Rikan twna Ukhrul khou lungc bammeipu ruina kakuayna zipmei bam the, kumna tu zangmei tuang arrangement kakuayna kamei ruina kumna salou e. Kumna salou e. Kumna aniu plupmei ganv khou ni Tamenglongmei tuang player plup sw e. Tiki ho kaniw khou basic raumei lo, niw tuang basic foundation ta sa pan dana kaniw khou basic hei raumei ta kumna how pamei thena. Kumna plup sw ni pluplou e, kumna semi final ni kumna pluplouna mpeyna enjoy swna aniu kumna Tamenglong zanc ni kumna titat silouna kumna han bam ta tuang. Mpeyna thunc ku the. Kummei tuang state level tuang platform khou aram Tamenglongmei zanc ni phungc kau kulou khatni, aniu khou ni kummei talented swmei nai e twmei meic guayna khin swna ta chuyna ta lam ta ni thunc ku the, kumna nang manage sw chuyna aniu tuang team ta salam khatni thunc ku the. Kumna nai tuang interaction na ho hei khou ruina kumna luai kai nu he, hei khou last message nang rui salou nimei nai tu the, parents khang ni bam e, football plup nimei pang khou ni bam nuh e ramh ge thei. Just aniw kummei football plup thay khwan sini fans, supporters pang khou ni nuh e ni. Nang tuang message ta kumna salou po. Ai kumna lat point khat kaneina kumna salou du ni the. Twmei thu, Tamenglong hei football khou swna meic rammei thei ta liang bam the. Kumna khat kai mak ganv khou mi lungning peyna kabiumei tuang hei kumna nai e. Kumna mi lung khou aniu nsuan bam sini khat khat ta support sw arilouna, meic rammei ISL, I-League plup bam gay khou aniu khou Tamenglong khou sina tournament organize sw pat ngam mak khat khat ta nsuanmei ta zay thaulou mak nga nsuanmei ta nsuan e twna ganlou bammei ai lou nim khe kum zaeng ruina. Nsuanmei tia aniu khat khat puan zay lana kumna kasiamh thaulou khou puipu pang ni na puan ta support swlou o, lairik na kha education ramh mak ge, football hei ni peyna close how kan kumna discipline mei tha football plup nuh mak ge. Football plup ni tha lairik ni hei kani di the, ravchap ni tat pun the, puipu lat ni piu pun the, kumna zaeng football hei peyna gangmei tuang nai e. Kumna zaeng khou ruina Tamenglongmei guay aniu sports khou lung gut lana Tamenglong tia meic rammei tuang level khou tang khang aniu tan tan chamlou kho twmei ta ai kumna salou ni the. Thangc ku the. Peyna thangc ku the, brother Potlan Gay ruina ni daw chuyna dawlou the khatni insightful swmei gaymei lat kang azuh ni salou the. Zaucna bam gaymei kaguay khang ni gangmei laa taw khang the twmei lwm the. Kumna kahaw khou rui luaimei nganvna zauclouna bam gaymei guay na ta ni thangc ku the. Kumna next episode khou rui interesting guest phungc guanglou dat nimei guayna zauc chamlou dat khou thangc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.